I felis felis dia, felis felis djaweps, awe djaweps 27 di mart. E palabra di Dios ta bisa den Proverbionan 19:2, Si no tin saber di algu, zelo tampoko no ta yuda. Sòpi purá ta sali salu. Si no tin saber di algu, zelo tampoko ta yuda. Sòpi purá ta sali salu. E versíkulo aki loke e ta bisa ta ku ignoransia nunka lo yuda bo. Semper buska pa sa i pa tin konosementu di algu. Tur kos ku bo hasi sin konosementu, apesar ku bo tin hopi gana pa hasi el, hopi deseo, hopi amor pa hasi el, si bo no sa kon e ta funshoná, kon e ta kon e ta hinká den otro, anto ora lo bo kousa problema. Pasobra bo ta bezig ku algu sin estudio, bo ta bezig ku algu sin konosementu. Ku otro palabra e versíkulo aki ta bisa bo, tuma bo tempu, tuma bo tempu studia, tuma bo tempu buska informashon, tuma bo tempu analisá riba e tópiko, riba e asuntu. Pasobra si bo hasi el un tiki, anto bo bai ehekut'el tòg, ta nifiká ku e e no ta sali bon, e no ta sali bon. Si bo tuma bo tempu prepará, studia i komprondé henter e asuntu i asta domin'é, anto e ora ei bai numa, bai hasi bo trabou, bai hasi bo kos, pasobra e resultado lo ta bon, e resultado lo ta perfekto. Felis dia, awe 27 di mart, kòrda bon, sòpi purá ta sali salu.